dobry król ze swoją córeczką. Białą puszkę dziewczynka miała i dlatego Śnieżka się nazywała. Dobre serduszko dziewczynka miała. Lubiła kwiaty, ptaki kochała. Ptaszki, motylki z nią tańcowały, wesołe piosenki razem śpiewały. Jak tu pięknie, jak wesoło.
wnętrzu, tylko o leżące krzesełko. Śpiewamy przez powracające z pracy krasnoludki. Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Jaka ona piękna! Co ona tutaj robi? Ciszej. Kto ty jesteś i co tutaj robisz? Jestem Śnieżka, musiałam uciekać przed złą królową, która kazała mnie zabić. Zostaniesz z nami, Śnieżko. I tak Śnieżka z krasnoludkami zamieszkała. We wszystkim im pomagała. Gotowała, prała, sprzątała. Jeszcze nigdy nie było tak wesoło. Wieczorem krasnale Śnieżka, a nawet leśne zwierzęta spotykali się na polanie i bawili radośnie. A wieczorem Śnieżka bajeczki im czytała. Zła królowa znów chciała się upewnić, że nie ma na całym świecie nikogo piękniejszego od niej. Wściekłość wpadła zła królowa.
posięgę wyjmuje. I zemstę dla Śnieżki szykuje. Czary odprawia. Trucizny dolewa. I w miłą staruszkę się zamienia. Rano idzie do lasu, gdzie Śnieżka mieszka. Krąży pod domkiem i czeka, kiedy krasnoludki pójdą do pracy. Tymczasem krasnale zbierają się do pracy. Wychodząc, machają radośnie Śnieżce na pożegnanie. Pracy by się szło. Hejko, hejko. Pracy by się szło. Za drzewa wychodzi macocha. Śnieżka gryzie jabłko i oblała upada na podłogę. Tymczasem z pracy wracają krasnoludki, śpiewając wesoło. Hejko, hejko, do Śnieżki by się szło.